chini jago kok tuma kaisa phaisa bakya belai khino kha khamani kok belai khino mokoli mukti klanya ni kok belai khino kha rowai mani kok o tiprasor ni kok belai khino jungjal ni kok jung saimano tiprasa kwbangma bisi romboino mohai nglai tongoi mani jora piaba o jora tabukbo seplajagya tabukbo tiprasor ni o mokoli mukti hujagya tabukbo tiprasor ni o jungjal yakakjagya kwbangma bisi romboino mohai tiprasor ni jungjal hapung hatai gwnanggai teima teisa kwrwnggai tabukbo tiprasor ni jungjal o tongkho tabukbo o jungjal yakaklangyakho bufurjani tiprasani o jungjalo o mokoli mukti rok o teima teisa tongmani o hapung hatai tongmani bufurjani kmaui bufurjani tiprasani o jungjal yakakjakno phiaba tabukbo kebo phano saimiyakho phiaba satai klaio Kamalpur Dhalai hangkoni bisingo klaijak Srirampur ADC village Srirampur kamingni Bukhuk pusparani debormani sai thei thangma bai bwsaini tabuk sraddo eba bujon khainani rang puisa kwrwi ingui tongma bai lukurok nongthani koinani nangkha tai bwsa kwtham torani kanui bufano surilai tongo bufano bahaikei bujono khlaimano hnoi phiaba bufani dorani kanlai ri kufur sumlaiei borok tabuk takhok tam tongoi tongjawo phiaba nukhung sugya nukhung hamya nok nukhung kwrwi chanane mai kwrwi o jorao bufabo kumai thangjama bai tabuk borok lekha pora bo khaimaliya tai nokhungo chanani jungjalangui tongkha saimano koktmao halhali ashram barini borom gonang MDC Ananto Deborma thangui sogoikya Srirampur kamingni Bukhuk pusparani ni nukhungo thangui chubaikya borok mairung maikha rok kisa phiaba aro tai tongo borom gonang MDC ni logi thang sogoijak sara Tripurani working president borom gonang Prosmit Deborma bobo thangui sogoikya kamio phiaba borok kokri bokha je somoyo bujon ungo bujoni tarigo borok borokno rang puisa rinani hinibo borok koktmao kabujak borok o koktmaro saika boka phiaba tabuk Bukhuk pusparani belai kheno khaklaijak madamano made manya angno borok tabuk khaklai tongo bahaike chung jon 7 jon no phunugui 10 no phunugui chung bahaike ani bwsaini bujon khainai eba bwsarok bo haino wanajak babani bujon bahaike khlainai ni borok bo wana laijak no tabuk phiaba mo haijora rogo belai kheno kha rwainani ojon kok belai kheno mokoli mukti klaini ojon kok phiaba tini Bukhuk pusparani sming mohai ungla kabangno mohai ungnai tamo hungke tiprasani nukhung sugyarok mohai puru thaithang angke belai kheno jungjal kasawo phiaba bufa tongpuru eba pusparani bwsai tongpuru borok kol sapano kolni phano mai bwtini lai tongmani aji lai phiaba tini mutai chai thangjama bai borni nukhungo tebo jungjal nukjagui tongkha phiaba borom gonang MDC bo je mantei bini kha tongtei bo thang sagumani logi no bo kisa misa borokno sadorop nongdorop kisari kabukha tai kokbori kabukha je somoyo sraddo ongo bujonungo bo afurbo thangui chubaina hinibo bo kokrijak phiaba belai kheno wano masingsa belai kheno khairong masingsa tai satai kalayo borom gonang MDC borom gonang Ananto Deborma bo belai kheno khakwa bo belai kheno khakaham tai bini logi tongnai sara Tripurani working president borom gonang Prosmit Deborma bo belai kheno khakwa khakaham borok belai kheno lukurokno sugyarokno subawui tongo kwbangma jagano bongni subamungrok nugui tongo phiaba belai kheno khakaham hini manu borokno phiaba o nukhung sugya nukhung hamya tai abo haijora rogono jungjalok belai kheno nglai tongo sudu kwrung saya kwrung naiya sara Tripura sara rajyono mohai tiprasaroni jungjal asagini tongo narok soyei nai tongde chini kok TV channel ni bisingtui nang param tong bo panchayat klai Srirampur panchayat bolok ke Durga Samani je o thina nin chai busuk den ka busuk sal busuk thai mane thima pun tabu ni chai khorok su 제로 서전아
bahai ke rok chala no ta jeni chai thimana the angagino bikhabi chada mani phache made ungo muyaro phachada mani ta khai kamo khaimaliya hika ta khai ang chada chinani ngai nang lukurong nang ta kok nam sung abang sa saijo paijo na jobota nin che ra khai skula poda pori kha poriya mori mandiya masan pori da bazar pori kha জানা চিকিৎসা করে পরিমান দিয়ে sikpisa pori di mandiya ta ngai nang ta nin che no pori mek to ne por na bagen nang je sarkar chai khai na bong nang tam kok nam sung আমরা সরকার সালাম no na chuba so na ta